дээрге довурактан демирни эзилдирип, амыдыралды тудуп каан кижи болган деп база ам ол өгбелер, улуг база ам дарган акыларывыс база ынчап чугаалап турган. Дарган кижи дээрге-ле ам чоннуң амыдыралында база эң улуг үлүүн киирип турар кижи деп бодаар мен. От кажан тыптып келген, черге кижи төрелгетен отту канчаандыр шиңгээдип алганыл, ооң-биле, мээң бодалым болза, ооң-биле катай-ла дарган кижи, дарган кижиниң ажыл-херээ, дарган кижиниң уран шевери тыптып келген деп ынчаандыр санап турар. Таңды тываларның, оон ыңай ханыладыр көөр болза, дыка ындыг ханы болгаштың чугула черни дарган кижи, дарган ажылы, дарганның уран мергени, мындыг бо чүүлдер база эжелеп турар болган. Ам дарган кижиниң шевер холу узанып, сомазы чок өртемчейни бүдүрдү деп тур. Чоннуң ишти, тура-соруу хайныккаш, чоргаар-шөлээн чуртталганы чаяады. Ынчангаш ам шынап-ла ам амыдыралды эң эгезинден тура ам тыва чоннуң бо өгнү чазап, бүгү-ле ам шанак-тергеден эгелээш, харын ам амыдыралдың бүгү-ле чүүлдерин эгелээн эгелекчи ындыг кижи болуп турар. Дарган кижи. Сат Кенин Күдүжи-оолович дээрге бистиң ам ус-шевер дарган чонувус аразында болза ам эң тускай, онзагай, нарын ажылдарны кылып чоруур Тываның болза ам улустуң кончуг дарганы болгай. Кенин Күдүжи-ооловичиниң кылган ажылдарында ам ана кижиниң чоргааралы оттур, чүге дээрге ам бистиң ам улуг күрүневистиң баштыңчызы, президентизинден эгелээш, бистиң ам чаңгыс чер-чурттуувус маадырывыстың база ам эдилелдериниң аразында чеже ажылдары кирбээн. База ол ышкаш чонну, ана бөдүүн чоннуң безин аразында чеже кылган, ажыглап, амыдыралда база ажыглап чоруур ажылдары. Мен ханам Чөөн-Хемчик кожууннуң Хайыракан сумузунга төрүттүнген мен. 67 чылдың февраль 23-те. Ханам кырган-авам болза мени ам өгге төрүттүнген сен дээр. Хинимни безин ам чаңгыс классымның авазы бо бистиң ам ол Хайыракан сумузунга фельдшер-акушер кылдыр ажылдап турган. Чаңгыс классымның авазы хиним кескен болуп турар. Школа дооскан дээр ханам таваржы бээримге чугаалап чоруур, хиниңни, сээң хиниңни мен кескен мен деп-ле, мээң хиним кескен оглум сен деп-ле. Бир дугаар ол мээң хиним кескен болуп турар ол эмчи. Мен ам өг-бүлениң ханам дун оглу боор, эң улуу болуп турар мен ам, төрээннерим шупту чеди кижи. Беш оол, ийи кыс бар. Авам ачам болза ханам үнүп кээримге-ле совхозта-ла ажылдап чоруур ам. Авам болза аңгы-аңгы ажылдарга ажылдап чораан совхозка. Ачам болза ханам үнүп кээримге-ле ам-даа тракторист деп ажылдап чоруур ындыг-ла кижи ол. Кижи ол совхозка чер-чар аңдарып, тараа-быдаа тарып, ындыг-ла ажылдар кылып турган. А чеди класс турумда ачам чок болган. Оон харын ам дуңмаларым чаш. Сес класс доозупкаштың, харын ам совхозка ажылдаайн, авамга дузалажыйн деп бодап алгаштың, харын школаны өөренмейн каапкаш, сес классты доозупкаш-ла, совхозка кадарчылап, ажылдап кирип алган мен. Төрелдерим аалдарынга барып, малчыннап, хой-хайын кадаржып, дузалакчы кадарчы бооп-ла ынчап өскен мен. Ам ол чылдар дээрге харын ам эки үелер ийин, анаа-ла ам аъш-чем-даа эңдерик, бензин, солярка-даа төктүп чыдар, машина-техника-даа эңдерик, совхоз бүрүзүнде ам черле мал-маган дээр эңдерик ындыг үелер турган. Оон харын кадарчылап ынчап чоруп тургаш, харын элээн 4 чыл хире, 5 чыл хире бе кадарчылапкаш, оон шеригже келдирткен, ам шериг чорупкаш, шеригни база ам Казахстанга барып, 2 чыл иштинде шериг хүлээлгем күүседип, аңаа турган мен. Ынчап-ла өскен кижи-дир мен. Өг-бүлем аайы-биле харын ам дуңмаларымны адаржып, ынчап авамга дузалажып чордук, харын ам ынчап чоруй. Суурга дарганнаар оолдар-ла көвүдей берген чон ам ол чылдарда. Мен шеригден чедип кээримге, ында дарганнап чоруп турар улустар бар. Улуг акыларывыс Даниил, Сат Даниил Хомбуевичиден эгелээш, Ооржак Олег Мижит-Доржуевич. Олар база ам-даа хөлчок дарганнап чоруп турар, чүген чыларлар-ла кылып, улустар саткан-туткан. Ындыг-ла. Ам ол үелерде, партия үезинде база ам 80-90 чылдарда ам чүген чыларны чүгле ам шыдыраа дарган кылып турган, ол актың, акка шыдыраа дарган деп кижи чурттап чораан, ам ол кижи болза мөңге чүген чылар кылып турган. Ол кижиниң кылып каан чүген чыларын улус хөлчок алыр турган. Оон бистиң суурга оолдар ону кээп, чүген чылар кээп кылып эгелээн. Ол чахан солун чүве болгай. Чоруй-ла эскерип чоруп турарымда, мында бир бичии оол база, мээң төрел дуңмам боор, Сат Эрес деп кижи база-ла кылдынып эгелээн. Оолдуң кылыры база шевергин, чараш чүген чылар кылып каар. Ам бо оолдар аразынга ынчап чоруп тургаш-ла, сонуургап көрүп чоруп тургаш-ла, харын чоорту бодум база кылыксай берген мен. Ам ол көрүп турарымга, черле сагыжым эндевейн турган мен, ам кылыптар хевирлиг мен. Дөмей-ле ам мен ышкаш кижилер-ле кылып турар чедир бо дээш тудуп алгаш, ону кээп сонуургай бергештиң, ийи чаңгыс саразынның чанынга олурупкаштың, сонуургап, соктагылап-даа, шенеп көөрүңге ажырбас хире болган барыктыг. Оон-на кээп харын ам кылдынып эгелээн кижи мен. Ол ам 90 чылдар эгези. Мындыг улустар көңгүс ховар чүве ийин бо, ылаңгыя бо даргандан өске мындыг улуг дарган-даа харын ам ынчаар. Мен сактырымга ата билбес мен, ам бар-даа, ам бар болганга ынчаар база улустар бар чүве ийин ам. Мээң ам кончуг эдержип чоруур дуңмам-дыр бо ам мындыг. Ажыы-биле чугаалаарга ам кончуг алдын холдуг кижи-дир ам, чүнү-даа кылыр ам мындыг кижи ам. Сегодня я хочу рассказать об мастере большой буквы, который известен не только в Туве, но и за пределами России. Зовут его Кенин Сат. Его работы известны везде. В Туве есть очень много работ, в музеях. Ножи его пользуются большим спросом у мужчин. Сёдла, которыми он изготавливает, тоже многие люди пользуются его сёдлами. Чурукка-ла кончуг сундулуг турган кижи, мен үнүп кээримге-ле чуруттунуксаар хөлчок-ла. Чурук школазының тускай ындыг курстарны база өөренип турдум мен Чадаанаже, албан-биле киргеш, Чадаанага дом культуразынга база ындыг чурук школазы турган. Башкылар ында, кандыг-даа башкылар бар, харын ам чурукту база өөредип, чүнү-даа чурудуп турар-ла ында. Кувшин салып алган, кувшин-даа чурудуп турар. Кувшинниң хөлеге-халагазындан эгелээш шуптузун чуруңар дээш айтып бээр, ончаптыг. Харын ам башкыларның аайы-биле ынчаар чоруп тургаш база элээн чуруттунган мен. Оон ол ынчап чуруттунуп чоруп турумда, бистиң ол суурда хүреш башкызы бар. Долаан Доржукай дээр хөлчок мөге акывыс чораан, ындыг башкы хөлчок аныяанда хүрежип чораан. Ол кижи болза мындыг болза, мени көрүп кааш, сен база хүрежир болзуңза эки-дир деп, хүрежип көрем, хостуг хүрешке деп-ле. Өөредиин сени деп. Чидир оюнум биче хостуг хүреш-даа хүрежип турдум, элээн чылдар хүрешкен мен. Оон ханам ол школа доостурган ол чаан ам хостуг хүреш-даа кагдынган, хүреш-даа хүрештинмес апарган. Ол ам малчыннап-мылчыннаар дээш-ле. Оон биче тургаштың ам кырган-авам совхозка, ачамның авазы, кырган-авам мени шуут чанындан ыратпас. Ол үезинде совхозтуң фермага ажылдап турган, бызаа азырап турган чүве. Ол кырган-авамга дузалажып, чай боорга ындыг аныяк үндүрге чанаар, чайлыглап үне бээр бүдүн совхозтуң инек фермазы. Кырган-авам чанаар үнген чыл чайладыр кырган-авамның бызааларын азыражып, чемгежип. Ону кырган-авам хостуг үезинде кээп даараныр, тыва тон даараар, хураган кежи тоннар хөлчок. Мен ону сонуургаар, аңаа дузалажыксаар. Чүнү канчаар кылырын чанынга ора көрүп алгаш, ора хүнзээр мен. Даштын ол эштериң ойнап тур, ойнап тур эштериң-биле кады ойнавас сен, оглум дээрге, мээң ам ол кырган-авамның кылып турар эш-хоолум болуп турар, ам ана орук ашык ынчалдыр көрүп ора хүнзээр мен. Аңаа дузалажып-ла. Ындыг-ла турган мен, чоорту ханам өзүп кээш, бодум база ханам чии даараныр, дураныр чүве база ам. Чайгаар-ла сундугуп, куртка-карткам-даа даарап, хол-биле даарап ап турган. Көксүрүң дээр чыл кырган-авамны анаа ынчаар суур улузу Кокадай дээр ам. Чогум адын Көксүрүң деп билир чүве ам. Ол-бо кожууннар кезип-ле, ол кылган ажылдарым, чүген-чыларларымны кээп, мал-маганга орнап, ону-даа кээп аайлап, эккелгеш, дужаап-ла, ынчалып-ла 90 чылдарның кончуг ол берге үелерин ынчаандыр чурттап эрткен кижи мен ханам. Ылаштарымдан ынчап алдыражып, ынчап ханам ол оон бээр база элээн-дир-ле үе эрте берген. 10-даа ажыл чеде берген бе, 10-даа чыл ажа берген бе, 12 чыл хире болган бе? Өөм ишти ханам аарааш чок болган. Мында чок боор ажааш, башканым уруумну бодум чаап алгаш, маа чанымга өстүрүп алган чүве, уруум база соңгаар ош, Новыйда чурттап чоруур. Ындыг-ла. Чаан ам оон ынчап чааскаан чок кызылга ынчап чурттап чоруп болгаш, ам черле хан чежем чааскаан чоруур боор дээш база хан бир кижи-биле хан таныжып чурттай берген мен, ам ол кижи-биле ам-даа Көк-Хүлгейде чурттап чоруур бис. Ниити ажы-төлүвүс ам үш кыстыг ындыг-ла бис. Мээң эдилелдерим аразында база Кен Килчи-ооловичиниң база кылып бергени Сүлде бакшыларының база Тыва Республиканың мерген адыжызы деп сүлде демдектиг бөрттү эдилеп чоруур мен. Бо база ам мөңгүнден кылган ажылы. Мээң ам бо кончуг чоргаарланып чоруур чүвем, бистиң кончуг ховар, Тывада ховар мастер дарган киживис бар. Ынчангаштың тыва бижекти бистиң бо дарганывыс мындыг чараш бижекти мээ кылып берген кижи бо шуут белек кылдыр. Ам ылаңгыя бо көрүңер даан, бо оттуун, бо азар дергизин ынчаар чараштап тургаштың, оон соонда бо илчирбени дээрге кылып каан, кандыг-даа ында улаашкын чок. Бо аржаандан тывылган хөй музейде илчирбелер-биле дөмей кылдыр кылып берген мээ. Мээ бо Кенен дарган бо те мыйызы-биле мынчаар кылып бергеш, мону мөңгүн-биле каастап берген бижээ бо-дур. Бо дээрге мээң тыва хевим кедерде астып чоруур, ханым колдуу дем байыр-наадымга астыр мээң эъдим ол-дур. Ам бо кылып берген, аны эдилеп чоруур сен дээш кылып берген бижээ, бо ханындан бээр кылып берген бо бижек бо-дур. Мөңгүн-биле бо мурнун каастап берген, сывы база чуңма мыйызы-биле. Бо бижектиң Төөгүзү ам ындыг бижек болур. Шагда Каа-Хем кожуунга ажылдап чорумда, Москвадан улуг дарга келген. А кээп, бо Россияның Альфа шерииниң бижээ-дир, мындыг бижек делегейде чок деп, ол бижээн мактап олуруп берген. Ынчан ам Ден Сергей Иннокентьевич, бистиң-биле кады чораан бо президентиниң оралакчызы, оон Новиков Аңнар чериниң даргазы чораан, ооң соонда ол дарга дээн тургаш, бо дарга бижек чыып чоруур кижи, коллекционер, мооң бижээ база бар дээрге, мени олургаш: «Мэр, а ну-ка дай своего ножа» деп-ле мындыг деди. Ам оон ам ынча дээр орта, мен бо бижээмни ап бердим. Ап бээримге, мээң бижээмни алгаш, мынчаар алгаш, бодунуң кончуг ол альфа бижээ, Россияда, делегейде чок дээн шеригниң альфа бижээ-дир дээш, мынчаар бизи-биле бистиң хаарга ол альфа бижек чирлип каан. Харын ам чылдар аайы-биле ажылдап келгеш, харын ам черле бо демир-дашты-даа, ыяш-дашты-даа, харын ам хөмнү-даа, черле харын ам канчаар кылырын-даа көрген, харын ам билип алган, оон эки болуп турар. Чоннуң ачызында, харын ам хөй чагыгларның ачызында бо хамык тыва эдилелдерни дыка эки кылдыр кыла берген түңнелинде, ам эң кылып каан ажылдарым бо хүнде болза Россияның ам хөй-ле дарга башкыларында эңдерик, Путин даргада безин ам бүдүн аъттың дерии бар ам-даа. Путин даргада баг чок мөңгүн-чүген чулар, мөңгүн базыткыштарлыг тыва эзер, аргамчы, кижен, хөндүрге, кудурга шуптузун мөңгүннеп тургаш, кылып каан ажыл бар. Оон соонда Путин аңгыда Шойгу даргавыста база-ла шуут бүдүн аъттың дерии бар. Шойгуда харын ам Сергей Күжүгетовичиде болза анаа ынчалдыр бо эштери, чаңгыс классчылары-даа маңаа келгеш, хамык чүвени чагыдып турган, даңзаны-даа кылып турган мен. Аңгы оттук бижекти харын ам 60 харлаан юбилейинде оттук бижекти болза министерстводан чагырга-даа кылган мен. Ам Шойгу ам ооң соонда бир катап Чадаанага кээп турда, деңзе-кымчы кылып алгаш чеде берген мен. Ам ынчан Наташа бодум бо Шойгу даргавыс кээр деп барда, белек кылдыр черле чүү барыл дээр, ам мында бир кымчы кылып турар чүве, бир кижи ап каан че дээримге, кым чагаан деп ам чугаалап бээримге, мен ол чугаалажыптайн, катап кылып берип бээр сен бе, ол кижиге бээр белек херек-тир, ол кымчыны кылып берем дээрге, маа харын ам хондур Чадаана хуралдааш, кежээ келгеш, маа хондур ажылдааш, даң бажында улаштыр дедир баткаш, Чадаана дүгүрээ кээп турда, орта харын ам ындыг бажың аңгылап берген, орта шөлээн бажыңга арткан ажылдарын, өрүүр-арыыр баг, мынчап-ла өрүүр-арыыр багларын, ажылдарын харын аңаа кээп доозупкаш, чүгле доозупкай-ла, ынчап ажыл орнунда даргалар чедип кээн. Оон соонда мында бир өгже киргеш, шайлап олуруп алган. Ол үезинде харын ам ол кымчыны килгеш, доозуптум дээримге, халып каяа ашкап чоруп орган чүве. Ол харын мени келдиртипкен, кым кылган дээрге, даргам кылган деп. Ол кижи кайда чүл дээрге, мында дээр. Бээр эккелиңер дээр, кый тырттыңар дээрге, мени кыйгыртыпкан чүве дээримге, харын Күжүгетович болза орган боду туруп келгеш, уткуштур кыштап келгеш, мээң холум туткаш: «Дарганнар дээрге кончуг хүндүткелдиг улустар чүве бо. Бээр олур чүве бистиң чанывыс дээш, чанынга олуртуп, кады шайлап хөөрешкен бис». Ам ынчап орумда Шолбан Валерьевичтен, бистиң ол Чадаг даргазындан база, менде ол хамык кылып турган, ол мөңгүнден кылып каан хамык хөөрге, даңза, бо оттук бижек, бо хамык чүвелер кымның ажылы чүл дээрге, Шолбан Валерьевичке каттырып-каттырып, бо-дур, бо кижиниң кылып каан ажылы-дыр дээрге, оон Күжүгетович мени ынчаар, кыдыындан ынчаар көрүп-көрүп, четтирдим дээштиң, орус дыл кырында чугаалап тур ийин. Сээң ол кылып каан ажылдарың болза мээң коллекциям аразында эң-не хүндүткелдиг черде турар, эң-не ортузунда. Чүге дээрге тыва эдилел дээрге мээң бодумнуң хан-төрел ханымда. Ынчангаш ол сээң кылып каан ажылдарыңны мен дыка үнелеп чоруур мен. Мээң коллекциям аразында эң-не хүндүткелдиг черде турар дээш, Күжүгетович ынча дээн. Меңээ база дыка өөрүнчүг болган. Борисович ол ынчан аңаа чеде бергеш олуруп көрген. Монаконың Альберт ийи болза ол аът бээрге, шуут ол аъдын анаа салбас туттунуп алган, чедип алган, узундан чедип алган, кыштап туруп берген. А мону канчап чедирип аар деп турган дээр. Оон Путин даргалар ажырбас, мында проблема чок, чедирип бээр бис дээр. Бодунуң бойдузунда чонунга бердинген, бодунуң иштики хөөнүнде ажылынга ынаа, ол кижиниң база кылган ажылдарындан көстүп турар. Ынчангаштың акывыстың база ус-шевер салым-чаяанга мөгейер ындыг-дыр мен. Ынчангаштың ам тыва дарганнар бо үеге чедир урянхай дарганнардан алган, урянхайларның-даа мурнунда чурттап чораан мерген угаанныг, мындыг онзагай салым-чолду, деңгирден алган салым-чолдуг мындыг кижилерниң узун тыныштыг, узун оруктуг, узун чолдуг кижилерниң үре-быдазы, салгалдары болуп чоруур мындыг салымывысты катап база бодарадып, тыва чонувустуң эң-не кол сүзүктериниң бирээзи кылдыр сайзырадыры кедергей чугула ажыл деп санаар кижи-дир мен. Ынчангаш черле тыва дарганнарны моон-даа соңгаар ынчалдыр сайзырадып, оларның болза ам ажыл-ижин деткип, оон ам ол дарган кижиниң кылган ажыл-ижиниң, кылган шевер ол үрезинин амгы үениң салгалдары эки билип чоруур боор болза ам, оон амыдыралдың кандыг-даа берге үези кээр болза ам, торулбас болур болуп турар. Дарган кижи ындыг дарган ажыл-ишти эр кижи бүрүзү ону эртип билип чоруур боор болза ам, ол кижи амыдыралга ам бергелерге торулбас. Ындыг бодунга херек чүүлдү боду кылып, дарганнап, шеверлеп, ынчалдыр кылдынып аар.